Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay, nakarubwa ka magaya man. Ika ka di manan agmanicure, wano mangunat iti buok. Ay nawaw. Agmanicure pa nga muna nanang, sakbay nga inakmatun natin ti buok ni Dina. Dina, kunam. Saan ka di anak karo aking kiti buok day chay, tadapuli na nigra. Ay nawaw. Kaya't naman tabaliwan ti itsura ti buok na nanang. Kulot nga min, iso nga ipaunat na. Ay na, anyala ti tao na ya. Ada mangipaunat iti buok na. Ada mangipakulot. Hay, saan mahuawatan? Uray anya di tanti kayat na nanang. Basta agbayad na, okay latan kanya. Napanan ka din ni Mami, Lola. Ay, napanangulot. Ay, stain nangunat iti buok. Saan ko adamdamagan ti aramiden na, Lola? Tinapanan na ti kunak? Ay, nawaw. Ah, ay ti kayat mo asawan. No sa dino tinapanan na, ta surutak. Ay, jaka mo ta jak mo dinamag. Ay, nawaw. Apay nga minasurutam. Ingka ka di tulungan, iti trabaho na. Ay, saan, Lola? Inak dumawat iti kwartana, tada kayat ko agatangan. Kasano nga ino, adayaw tinapanan na. Ay, nawaw. Isungarod adamdamagag, Lola. Amok anapan nangulot, wano nangunat ti buok. Ay, nawaw. Nagado ka nga mong nga ubingan. Inga ka ijayan na daw, brag. Papanan nyo ka day, tatang. Woo! Ay, nakagpasada. Apay, sika, di mo ipasada di tricycle, mga ipaspasada. Ay, nawaw. Sinubla damit tayo. Ada ka nung papanante akin kuko iti tricycle. Ay, tang, intamang ki di uminaw. Ay, ang mga nugong dananang makumpirla. Ay, nawaw. Awan ti maaramidan da. Tunalpastan ngayon minom, tatang. Bayaan nyo pa iti agpasada. Tayo taki di uminaw. Ang intid kumatan tinapasada ka ni nanang mo. Siyak ti makamu, tatang. Intay ki din. Saan mo ka di pa nga intid iti anak ko tinapasada? Masirib to'y manugang nyo, tatang. Saan ko ngintid amin, Imbagak abas sitlat na pasadak. Ay, inta ka rodon barok. Ay, naimbag tamom tiraramida may nawaw. Nagibati akmat iti para paayos iti karabukob ta, tatang. Arabar kan samutan best friend. Ay, nawaw. Saan pa'y mga best friend? No, naibusti ko tata, mangipalistata pa iti arak iti agbambantay iti star. Nagalas ka ti aramid yun, nagkatugangan. Gaputa na bartek kayon. Best friend, ti awag yun iti tunggal mais na. Ay, nawaw. Asino na ito bakit best friend? Diyan mamaw na ito naglada bakit ay nawaw. Anay. Day tatirumbengken ka. Di na ka mabigbigan salbag kalaklakayan. Laad ko namkit kanya akong asawam. Ay nawaw, agawitan. Tano saan, dakdak, kaspay di mapasamakan ka. Don't fall in love with the drinkers. Ay, una yan, Alfred. Nabartek ka manan. Sana ka nabartak. Ado, pati pagyanan ti harak iti buksit ko. Ay nawaw. Dandan di ka lang arudan makapag na. Ibagang pasaan ka pa ilaan nabartek. Ay, nawaw. Ingkakit maturugan. Salbag day tanga arak. Anya na una yan, ay tiraman day tanga arak. Kinay masa. Nauray ipaturay yo, mabarbartek kayo?
Sikan sama din na bartak. Ay nawaw. Ako na masyak tinabartak. Di ka nun na bartak sumanaw. Di na bartak ka ta sumanaw ka. Ay nawaw. Kasano kumamabartak kak langgong katjak pa iti mimtim iti arak. Daddy, apay nga tabukol di tamuging yo. Sapay nagsinumbangir. Ay, adaya. Ay, ingka man alayan tayo sarming, takitaan. Mabagkat ko ayamat siya aparador nga da sarming na, Daddy. Da kayo ati mapanigyasangot ti sarming. Imbaga kaya bagkatam ti aparador. Ti basit a sarming ti alaam. Diyak amo ti ayan ti bagbagayo abasit a sarming, Daddy. Ay, agore kayo man, Daddy. Kasla Sara ti agtubtubo di tamuging yo. Na, Ay, nawaw. pag kunamot asara. Ay. Nakitak nga minti bote nga inumin nyo nga arak. Adda nakadrawing asara dyan naglaad ijay. Ha? Ay, apay kumano da. Ay nawaw. Mga nagbalin kayo akas jay, Daddy. Anya? Adamat agtubo asara yo. Ay, sasawang mo, Bing. Si kamot. Nungay umalis ka da kayo ti Sara nakadrawing iti buti ti arak, Daddy. Apay nga ibaon mo ti ubing nga mapan gumatang iti arak. Ay, nay, kung ano awang ka. Nagkapuamaya, ay nawaw. Impagarup mo nga awanak. Isungayin ka nagpagatang iti arak. Agas la banugmet, ay nawaw. Saan nga pangagas iti bandog ti arak? Ah, Nudikat ad-adda makaitan iti sakit. Anyang aro ti pangagas ko iti banog, alaman. Ina na, ti pangagas mo iti bandog lokaw. Aha? Aginana ka, tapno maikat ti bandog mo, saan kat nga uminom iti arak. Ay nawaw. Ing kami pagpasada ba kahit? Agpasada, wano mapan agbartag. Ing kami agpasada. Kalpasan na. Agsyat to basit. Noing kayo uminom, saan kayo nga agaw-awed? Ijay yon paginuman nyo. Ay nawaw, aglemes kayon ijay. Ni bakit mo? Adayamot karayan nga arak. Taiso ti paglemesan may. Di nakasasaunawan ka is kan ti bagbagam. Ah. Masurunak lang kan ka. Ni, apay masurong ka. Saan mo't asika ti mabartak no bilang? Syakmet! Oh, Tsak kaya ti payod mo no kasi jay anabartag ka. Ay na, nakasangsanger ka. no, nagbanglonto pa ti arak. Nang runa no kaluklukat. Ay nawaw! Di kayo lababain. Pasaray agkuyog kayo iti manugang mau amapan uminom. Anya ko matipagbainan mi kakwartami matigas gasto may, Kwartayo nga agpaiso. Ngam nagalas ti aramid yun umabartag kayon. Kasla kayo laag kumpare. Aha, umapal na lang. No kaya na deramidin damaut. Saan da nga ro da kayat? Da kayo lang agkatugangan ti kasta. Sakpay kat ti mabainan. Tapay ang mabaing kamay. Kasanaw, noga po iti kanabartag yaw kat adadaki sa mapasamak kada kayo ngay. Anya kumangay, tinda ka sa mapasama ka na kami. Ay nawaw! Nanang, naglumba ka no dadadi ka ni Lolo. Nabartag da ka no. Sa dino ti paglumlumbaan da. Ay nawaw, nakatricycle da ka no naglumba, mami. Anya di kayat mo asawan. Nagkarera da babaen iti tricycle? Wen ka no, mami, nabartag da dwa. Ay no, garaw da man nga rudan ti kinabartag da. Kasanon no madisgrasya da. Ay, madisgrasya da lakit di mami. Kumaano saan da nabartag? Ay na, agnakamat siguro itan no at dadakas ang mapasamak kadakwada. Ay na, hintayon iji ospital. Ada ka no iji nagiti dwa bartag. Kunakon kat nga dadakas ang mapasamak kadakwada. Langgong dan tumat nga agpadpada. Ay na sa umon anak. Nagpuludan, iti kaiinom dadwa. Ay na, sapay adda ko mainak iriband. Ay, nagmalasan ti kastoy. Ay, pirwisyo ti ambo dagita dadwa. Masurunak lang. Intayo nga rudan nanang. Ay ana,
Agbati ka pa'y anak In kami kitaan no niya tinapasamak kadakwada. Apay adwa kayo payamapan mami. Maysa kumalaang Ay na, agawid to ti maysa kada kami anak. Kalpasan makita mi no kasano ti kasasaada. Anya nga ta tinapasamak kadakwada nanang. Ay na, kuna dagiti nakakita, anay dong par di tatang yu iti bato. Idinto tapos timat ka ni Alfred. Ay na, day takatikun kunak nga itdan ti arak. Ay, pudno ta ko anak. No saan daan na bartag? Adayo, naglumbada babaen iti tricycle. Anya ngay ita? Ay na, insikun itimbaga tinagdamagak. Di ta kano asilid ti ayanda. Mala, inta nga rudan iti dayta asilid. Wala na. Ay na, anya itan ti itsura yaw. Ado ti binda ti rupam kan ti bagbagim. Apay nga awan makita bakit. Ada binda ti rupam. Amang nga nuwabulag ka daw kuna ti doktor. Ay nawaw. Anya, mabulaga. Ay. No kayat mo pa iti arak. Inak gumatang. Taiso ti pagdextrose Ay. mo lukaw. Un man. Sana pag-dextrose nga misuti inumag. Tapno maap ti ut amarik-rik na. Salbag ka. Kastam Kastam lagarudan. Arak pa'y lang ganda di ta panunot mo, duldaw. Jak makapasadan. Awanan ti gatang ko arak. Arak manan. Ay. Kaya't mo tapanawan ka dito'y ospital gagmay-may sa ka tabakamukan iti biyag mo. Anay. Kapo iti arak iso akas ta tinagbanagam. Kasano nga ito bakit? Put din dan sa kanuti sakak, tanakaro ti pan nakadangran na. No saan aga po iti arak? Saan akas ta tinagbanagam? Iso nga sam ti bunga ti kinamamartag mo. Anya nga ti arabidag bakit? Ay na. Anya pa nga iti aramidem, no di agyan to ijay balay, ngampulos met adi kaigatangan iti arak. Nagkasangan ti gasat ko. Asino ita ti pabasulin nyo kanitatang? Gunggunayo da ita. No kumaammo yo tinararamid yo, adayo ang mapasamak ti kasta kada kayo. Sapay nagadutin resita ti doktor nga agas. Ti parikot ita. Ada ka di urnong mo nga igatang ta iti agas. Nakagatang ka din iti agas bakit. Ignak pa'y banggis kita iti igatang ko. Tawag mo may ted mo kanya ka kwarta. No awan ti agpautang. Kasadaon. Awan ka dit na idulin mau. Kasano ko mga daidulin ka. Kat basit matititid mo ang mapaspasadaam. Daibagam mo na nakapsot ti pasadam. Ay nawaw. Ika nga ron umutang iti igatang iti agas Tidakas. No awan agpautang, taam mo da adi kan makapasada, awan pagbayad mo, kasanaw. Ay, agpakasi ka bakit. Ay, naut-ut ti sugat ko no awan agas. Ay, na. No inur-urnong mo kumatinin inom mo, dada kumaurnong mo. Saan ka pa'y an aksidente? Litsi ka kite. Panawan ka pa dito ospital, tayo nag-agdiskitar, iti paggatang iti agas. Pimanawan ti asawa. Ay, kasanaon. Jaklat nga ta makakita. Gapo iti dayjay nga aksidente. Tatang, ada nga ta madiskitar ni nanang ka ni Perla paggatang iti agas ta. Dayta ita ti parikot. Ay, padasen taman ako intaan no mano tinaigat-gatang ta iti arak idey. Uwan nga rod tatang. Inururnong ta kumatinggat gatang ta iti arak. Dakkel kuman. Ay, pudno timbagam. Pudno timbaga dananang mau kay ni Perla. Hangim, awanan, kastoy mo tinapasamak. Ay, kasano pa yung maulit at agpasada ngay tatang. Mabulag kayo saan kang mapilayak. Ay, di ako mapandar ti motor.
Problema pa iti pagbayad ka. Iti akin kuko iti tricycle. Ay, huwag nga Rod. Agbabawi ako, Alfred. Ay, nawaw! Naminsan pa'y anapanaknakan nga ti babawi kat adda iti udi. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.